yaac mv baac yiem jienv maaih ninh nyei auv Haeqv^waa, ninh nyei juqv dauh fu'jueiv Gauv Sinx caux ninh nyei auv Stephanie, Loz Sinx, Meix Sinx caux ninh nyei nqox Naeqv, Saan Sinx, Su Sinx, Luc Sinx caux ninh nyei auv Sarah. Ninh yaac maaih buo dauh gu'nguaaz bun, Brandon, Darren, Marie, Kristen, Cole, Russell, Cameron, Bianca caux Jacob. Naaiv deix yietc zungv se ninh hnamv jiex yaac bun ninh maaih njien-youh camv jiex. Wuonh Sinx was a hard-working man who put his family above everything else. He found joy in the simple things, casting a line while fishing, cooking wonderful meals for everyone gathered around at the table, and spending precious time with family and friends. He was truly the life of the party, always ready with a funny story, a clever joke, a big smile that lit up the room. His fun-loving personality kept everyone laughing, entertained, and feeling loved, no matter the occasion. Wuonh Sinx zoux gong kouv nyei mienh, haaix zanc yaac oix zoux longx nyei bun ninh nyei hmuangv doic. Ninh maaih njien-youh nyei se mingh baaux nziaaux, zouv lai-hnaangx mbenc jienv dieh caux doic nyanc. Jienv jiex bun ninh se oix maaih ziangh hoc daaih caux hmuangv doic, caux hmuangv doic nziaaux. Ninh zanc-zanc maaih gouv gorngv, gorngv jatv, fai haaix zanc yaac jeic jeic nyei youh. Haaix ndau ninh mingh taux nor, naaic ndau yaac maaih muonh, njien-youh, yaac buangv nzengc hnyouv hnangv. Maiv gunv weic haaix nyungc. His legacy of love, humor, and dedication will live on in every family gathering, every shared meal, and every heartfelt laugh. Our father's light will continue to shine through all who knew and loved him, and he will remain forever in our hearts. Haaix zanc mbuo nyei hmuangv doic gapv zunv juangc dieh nyanc hnaangx, caux haaix zanc buangv hnyouv nyei jatv nziaaux, mbuo zanc-zanc maiv haih la'kuqv ninh nyei eix leiz. Ninh se yietc dauh kuv mienh, maaih hnamv yaac daaih lopv nyei mienh. Yie mbuo nyei die nyei eix leiz yietc liuz yietc seix buangv nzengc mbuo dauh dauh nyei hnyouv. At this time,